Sekarang mari kita lihat firman Tuhan. Laten we het woord van God openen. Ya, mengapa pernikahan harus diberkati? Waarom moet een huwelijk gezegend worden? Saudara, kata berkat yang pertama di Alkitab itu diucapkan Tuhan justru untuk pernikahan. Het eerste zegenwoord die de Heer gesproken heeft, dat was voor het huwelijk. Lagi sekali, kata pertama untuk berkat itu diucapkan di Alkitab. Het eerste woord voor een zegen is uitgesproken in de Bijbel. Itu untuk pernikahan. Het ging over een huwelijk. Maka itu anak-anak muda yang mau menikah, pikir ini baik-baik. Dus jonge mensen die nog gaan trouwen, denk hier goed na. Bahwa pemberkatan nikah di hadapan Tuhan itu bukan perintah gereja, bukan perintah agama. Dus huwelijksinzegening is niet een regel van de kerk, regel van een religie. Tapi itu perintah Tuhan. Maar dat is eigenlijk de opdracht van de Heere God zelf. Yang bawa Alkitab silakan buka Kejadian 1:28. Genesis 1 vers 28. Ya, ini kata berkat yang pertama diucapkan di Alkitab. Voor het eerst wordt het woord zegen uitgesproken in de Bijbel. Semua orang di dunia sangat perlu berkat dari Tuhan. En alle mensen op deze aarde heeft dat zegen hard nodig. Kita melihat bagaimana sekuatnya orang itu, sekaya-kayanya orang itu, sepintar-pintarnya orang itu. Hoe slim, hoe rijk en hoe sterk die persoon ook is. Tanpa Tuhan maka orang itu nggak bisa buat apa-apa. Zonder de zegen van God kan hij echt niks doen. Tapi dengan Tuhan, Maar met de Heere God kita akan mengalami banyak hal yang luar biasa. ervaren wij veel buitengewone dingen. Dan itu dimulai dengan kata berkat itu En tadi. dat wordt eigenlijk op gang gezet met dat woord zegen. Ya, bacakan dulu Kejadian 1:28. Genesis 1 vers 28. En God zegende hen. Nah, kata ini berkat. Dan Papa memberkati mereka. En papa God zegende hen. Siapa mereka itu? Wie zijn ze? Adam dan Hawa. Adam en Eva. Dan itulah pernikahan pertama di dunia. En dat is het eerste huwelijk. Maka itu hidup tanpa berkat Tuhan. Dus leven zonder zegeningen van God. Lawan katanya cuma satu. Dat heeft alleen maar één betekenis. Lawan kata berkat adalah malapetaka, kesulitan dan macam-macam lagi. Het tegenovergestelde van zegen, dat zijn allemaal ongeluk en al die narige dingen. Dan mengapa Papa memulai dengan pernikahan, dengan keluarga? Waarom begint onze papa God met een huwelijk, met een gezin? Karena dari keluargalah asal-usul dari semua kehidupan ini. Want uit dit gezin komt al het leven. Karena anak-anak lahir. En de kinderen worden geboren. Jadi penting sekali berkat itu. Dus dit zegen is erg Nah, belangrijk. lanjutkan. En God zeide tot hen, wees vruchtbaar en word talrijk. Vervult de aarde en onderwerpt haar. Heerst over de vissen der zee en over het gevogelte des hemels en over al het gedierte dat op de aarde kruipt. Jelas sekali tujuan Tuhan memberkati pernikahan. De bedoeling van deze zegening van het huwelijk, Supaya anak-anak lahir. zodat de kinderen komen. Dan anak-anak itu jadi orang-orang hebat menguasai dunia ini. En dat ze machtige mensen worden om alles te beheren op aarde. Dan ini sasarannya. En dit is nou het voornaamste doel. Untuk natuurlijk. anak-anak. Voor de kinderen. Supaya anak-anak jadi orang hebat dan menguasai dunia ini. Dat ze machtige personen worden en deze wereld gaat beheren. Saudara, kata menguasai, menaklukkan semua yang ada di dunia ini, itu tidak hanya urusan hal-hal rohani saja. Dat woord over beheren en beheersen gaat niet alleen maar om geestelijke zaken. Tapi kita melihat sekarang, begitu banyak orang pandai di dunia, sehingga teknologi sehebat ini, baik dalam dunia kedokteran, pendidikan, macam-macam lagi. We zien zoveel uitvindingen in de technologie. Dat ziet eruit in de vooruitgang, in de onderwijs, in de medische wereld en al die dingen. Dan itu dimulai dari Kejadian 1:28 tadi. Dat vindt zijn oorsprong in Genesis 1 vers 28. Maka itu kalau anak-anak kita tidak diberkati lewat pernikahan kita, Dus als onze kinderen niet gezegend wordt door ons heen,
Maka kebalikan, kalau anak-anak tidak bisa menaklukkan bumi, maka dunia menaklukkan anak-anak itu. Dan gebeurt het tegenovergestelde. Dus niet de kinderen heersen over de wereld, maar de wereld heerst over de kinderen. Nah, saudara, ini yang luar biasa. Hier zit het buitengewone kern. Berkat Tuhan atas pernikahan, Goddelijke zegen over ons huwelijk. itu sebagai payung pelindung yang luar biasa untuk keluarga kita. Dat is eigenlijk als een beschermende paraplu over ons gezin. Sehingga cuaca berubah seperti apapun juga, kalau ada payung dalam keluarga kita, maka Tuhan melindungi keluarga kita. Dus maakt niet uit wat de verandering van de atmosfeer zou zijn. Goddelijke zegen en bescherming is er altijd aanwezig in ons gezin. Nah, pasti dari saudara bertanya, kan Maxley dan Sylvie belum diberkati, tapi anak-anak mereka sekarang luar biasa. Kenapa bisa begitu? En u vraagt zich misschien af, ze zijn nog niet ingezegend in hun huwelijk, maar hun kinderen zijn almachtig en gezegend. Nah, ini hebatnya Tuhan kita. Dit is hoe machtig onze God is. Karena mereka belum tahu kebenaran ini pada waktu itu. Omdat ze eigenlijk deze waarheid nog niet ontdekt had op dat moment. Tapi hati mereka sudah berpihak kepada Tuhan. Maar hun hart is al sowieso geneigd naar de Heer God. Nah, ini yang kita harus tahu. Hierin moeten we goed begrijpen. Saya mau bacakan 3 ayat dalam Roma pasal 2 ayat 14 sampai 16. Romeinen 2 vers 14 tot 16. Ya, kita akan lihat ayat ini. Roma 2 ayat 14 sampai 16. Romeinen 2 vers 14 tot 16. Bacakan. Wanneer toch heidenen die de wet niet hebben van nature doen wat de wet gebiedt, dan zijn deze ofschoon zonder wet zichzelf tot wet. Immers, zij tonen dat het werk der wet in hun harten geschreven is, terwijl hun geweten mede getuigt en hun gedachten elkaar onderling aanklagen of ook verontschuldigen. Ten dagen dat God het in de mensen verborgene oordeelt, volgens mijn evangelie door Christus Jezus. Ya. Jadi Papa di surga melihat hati orang itu. Dus onze papa God in de hemel, die kijkt naar de harten van de mensen. Kalau ada orang-orang yang jauh dari pusat informasi sehingga gak pernah dengar Injil. Bijvoorbeeld mensen die zo afgelegen wonen, die heeft nog nooit de evangelie gehoord. Sehingga tidak tahu hukum-hukum Tuhan. Die kennen de wetten van God nog niet. Tapi semua manusia dalam hatinya sudah ada hukum itu. Maar in het hart van de mensen staat al ongeschreven, ingeschreven in hun hart de regel van God. Walaupun orang itu nggak pernah ke gereja, nggak percaya Tuhan sekalipun. Ook al gaan ze nooit de kerk, ook al vertrouwen ze in de Heer niet eens. Tapi semua orang punya suara hati yang sama. Jangan membunuh, jangan mencuri, jangan berzina, jangan ini. Itu semuanya pasti ada. Maar iedereen heeft in hun hart hun geweten die zegt niet vermoorden, niet stelen, niet vreemd gaan, dat soort dingen. Maaf kalau saya ceritakan ini. Het spijt me dat ik dit moet vertellen. Baik keluarga Lee yang langsung maupun teman maupun saudara pasti kenal siapa Max Lee. Voor degene, alle familie en alle aanverwanten, die kennen broeder Max. Bagaimana hidupnya itu lurus betul. Hoe hij altijd zo rechtvaardig geleefd had. Sehingga semua kita tahu di antara keluarga bagaimana kekerasan hatinya, dalam tanda kutip saya berkata ini. Maaf ya Max Lee ngomong ini. Het spijt me dat ik het moet vertellen, maar wij weten hoe hard zijn hart is. Nah. Tussen aanhalingstekens. Nah, Tuhan melihat hati itu. En Heere God kijkt naar dat hart. Walaupun dulu belum mengerti tentang pemberkatan pernikahan, Ook al begreep hij vroeger nog niet eens over de zegening van het huwelijk. Tuhan melihat hati kita. God kijkt naar onze harten. Maka itu Tuhan paling benci orang munafik, orang pura-pura. Dus daarom haat de Heere God eigenlijk hypocriete mensen. Karena dia tahu isi hati kita. Want hij weet precies de inhoud van onze hart, onze geweten. Kenapa kita tipu Tuhan? Waarom moeten wij de Heere God voorliegen? Nah, setelah Max Lee mendengar dan tahu firman Tuhan soal pemberkatan pernikahan, mereka berpikir cukup lama. Nadat hij ontdekt had de waarheid over de huwelijksinzegening, hadden ze lang daarover nagedacht. Maka mereka ambil keputusan untuk hari ini tiba waktu itu. Daarom hadden ze toen een beslissing genomen om dit te laten gebeuren op vandaag. Nah, kita lihat Alkitab sekarang. We kijken naar de Bijbel. Bagaimana setelah punya anak, punya cucu diberkati? Ada nggak ayatnya itu?
Bestaat er ook iemand die nadat ze kinderen hebben, nadat ze kleinkinderen hebben, pas ingezegend worden? Bestaat het ook? Kita buka kitab Kejadian pasal 9. Bij Genesis 9, Ya, mulai ayat yang pertama.